EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Iliuuseqarfiuminngaanniit toqqaannartumik maanna aallakaatitsineq nangipparput. Uani unamminermi malinnaaffigisassagut tassaapput Norsaq HC Aasianninngaanneersoq aamma GSS Nuumminngaanneersoq. Ukua Norsaq HC-p arsartui Norsaq HC-minngaanniit oqaluttuarivaat uani unamminermi pingaarnertut anguniarniarlugu unammersuarnerit aallartimmatali arsartut ataasiakkaat suli aallartivissorsimanngitsutut isikkoqartut takutitsisinnaanertik suli tamakkerlugu takutitsisimanngitsut aallartisilluarnissaat anguniarlugu Norsaq HC-p una unammineq atorniarpaa. Taavalu GSS-ermiut matut allanngorujussuarnissaat ilimananngilaq, kisianni aamma GSS-ermiuninngaanniit eqqaasitsissutigineqalaarpoq. Unamminerit kingulliit pingasut GSS angutitai arsarnerminni team timeoutimik atuinngiillatik unamminerit taakku ingerlappaat. Qaqutigoorpoq taama. Joo. Pisoqartarmara. Soorunami unammisatik team timeoutimik piumasaqaraangata taanna oqaloqatigiinnermut aamma soorunami atortarpaat, kisianni namminneerlutik team timeoutimik suli piumasaqanngillat unamminerit pingasut kingulliit eqqarsaatigalugit. Taanna uggornarpoq taama nikinganerat ersaritsigimmat. Neriussaagut uani pisariaqassasoq, tassa unammineq GSS-imut aammalu Norsaq HC-mut pingaaruteqartorujussuupput. Pointit nikingassutaat marluinnaapput, tassa unammineq una pingaaruteqarpoq. Norsaq HC assersuisarnermini aamma allannguilaarniarpoq, 6-0-imik assersuiniarput. 5-1 ilaatigut atornerullugu assersuisaraluaramik maannakkut tamarmik talanngillutik assersuiniarput. Takussavarput tamanna qanoq iluatsitsigiumaarneraat. Aammami Norsaq HC-minngaanneersut uku sukkagamik sanimut nikeraartarnermi GSS-iminngaanneersut malinnaaffigilluarsinnaavaat, kisianni takusinnaavarput aajuna nummer 3-mi kiatilik GSS-ermiuni Miki Heilmann ullumikkut isersimaqqaartussanut inissinneqarsimavoq. Toqqagaasimavoq. Kisianni aamma pingaaruteqassaaq Norsaq HC taamatut assersuiniaruni. Ukua angisoortaat eqqarsaatigalugit aammalu sakkortuumik isertiteriaasartut Aqqa, Lukas Aqqa. Taakkua aamma tikipallattarnissaat 3 meter nalaani pingaaruteqassasoq soorlu. Rundgangimik taasagaat aallarniutigisinnarlugu GSS tunuaalluni aallartippoq. Lukas Aqqa Lings. Isertitsivoq GSS ataaseraartillugu, sekundit 30 ingerlareersut. Periarfissangajaapput Norsaq HC pulaniarnissaminut. Kisianni GSS sukkasuumik sanimut nikereerneranut itigartillugu. Taamatut saassussiqattaasaqattaarneq Inuujuup assut pikkoriffigisorujussuuaa. Norsaq HC-mi nummer 3. GSS-ermiut aamma 6-0-imik assersuinermi maanna aallartipput. Taakkua asiit qeqqani assersuisartut. Iluatsingajavissuinnarpaat. Christiansen aammalu Andreas Lorentzen qeqqani assersuisutut aallartipput. GSS iluatsinngitsooraa, Norsaq HC sukkasuumik talerpiata tungaani aallaqqaataaneernialissavaat. aatsaat aallaqqaataaniissavaat. Sukkasuumik siullermi saassussisarneq iluatsinngikkaanni aappassaani misilieriartoqarsinnaasoq malunnarpoq, kisianni tassani aamma iluatsinngikkaanni aallaqqaataaneeqqaarlugu aamma iluarnerusartoq amerlanerit sungiusimalerpaat. Første bølge, anden bølge. Arsaq isikkamik attorneqarmat Norsaq HC frikastertussanngorpoq. Au, aportaavoq, aappi. Kukkuffiata nalaaniit arsaq aallartinneqartussaagaluarpoq. Suu. Marco Geisler, qummut pissiallariarluni iluatsippaa, GSS marloraarpoq. Tassa Marco takusinnaavarput ilamininngaanniit anginerungaatsiartoq. Tassa taakanngaanniit isertitseriallaqqittarpoq Malik Davidsen. Norsaq HC ataaseqarpoq, minutsit pingasut ingerlareersut. GSS eqqissilluni periarfissarsiussamaarpoq. Mikip ilani oqaluuppai. Andreas Lorentzen maannakkut isertinneqarsimavoq. Norsaq HC. Tassa. Immaqa assersuinertik allanngortittariaqalissavaat aallaqqaat maannangaaq 6-0 iluamik. Unitsitsissutaanngilaq. Suu. Avataaninngaanniit måleriarnermik periarfissiinnarpoq, taannalu atorluarneqartoq takusinnaavarput aallaqqaataaninngaanniit. Norsaq HC-p minnerpaamik. Tassami Norsaq HC bronzennanniunnissamut angutereerami una unammineq qanorluunniit atorsinnaavaa assigiinngitsunik misileraavittut. Ai. La. Inuujuk Ostermann tunisassaarukkaluariarluni nammineeruttorluni arsaq sapangittuaramiuk. Lars Møller. Isuaninngaanniit. Tassa Lars Møller taanna ilisarnaatigigamiuk. Itigarpiarneq ajorpoq isuaninngaanniit. Norsaq HC marloraarpoq, GSS-ili suli pingasoqarluni maannakkut saassussivoq. Mikip ilaniasiit oqaluuppai qanoq iliussanerlutik. Lukas Aqqalings uangaikkami. Aamma maluginiartassavarput GSS-ip saassussigaangamik isuaniittut isorpiarpiarpianut inissittaramik. Marco Geisler aappassaa isertitsivoq maannakkut appakaanniarnermini. Pulaatinnguatsiarujussuarlugu. Arsartui tamarmik pikkorissorujussuugaluartut immaqa GSS-ip amigaatituaatut oqaatigisinnaasartoq tassaavoq saamittaqannginnamik. Suu. Ukiuni kingullerni saamittarisagaat Danny Brandt ukioq manna Nagdlunguarmiunut arsaqataavoq, ajoraluartumilli ippassaq ajoquserluni pissartanngorniunnermi unamminermi tulliuttuni peqataasinnaanani. Tassa paasivarput Danmarkimut suliaritikkiartortussaanngortoq. Tassa misissuinerit napparsimmavimmininngaanniit paasillualaarluinnarpoq tassa Danmarkimut Bispebjergimut ingerlanneqassaaq. Tassa eqqartuleruttorlugu una GSS-ermiut arsarfimmi inissat tamaasa arsartuissaraluaqalussi taamaattoq amigaatituattut taanna oqaatigineqarsinnaavoq saamittaqannginnami. Eqalunnguaq Christiansen, Silarnuaq Christiansenininngaanniit. GSS arfinileraarpoq. Taamaalilluni aamma Norsaq marloraaqanerani Norsaq artorsartussanngorpoq unamminerup ingerlanerani. Isak Olsen ajornartorsiutiginagu arsaq tigoriarlugu ilai sukkasuumik oqaasissaapput. Marco Geisler qummut pissangaatsiariarluni iluatsippaa. Marco Geisler aallartillualaarpoq. Minutsit 7 ingerlareersut GSS arfineq-marloraarpoq. Tassa taamatut inissisimasoqarnera najoqqutaralugu ajoraluartumik takanna Norsaq HC-minngaanneersoq nummer 13 kiatsilik Angutiaq Kronvold orluarsinnguatsiaramik takanna. Anivoq arlaanni passunneqartariaqarpoq, naamik, seeqqumigut. Seeqquata nalaani imminut. Anniartupilorujussuuvoq ajoraluartumik. Norsaq HC saassussivoq. Inuiup qeqqaniittoq. Sukkasuumik ingerlanniarsarivaat. Tigummivaa. Marco Geisler mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tamannalu pissusissamisoorpoq. Tuiliatigut tigummigamiuk. GSS assut assarsuigaangami aalassarippoq. Eqalunnguaq Christiansen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq, aamma Norsaq HC nangitittuatsianngorpoq. Aamma Mads Henrik Jakobsenertaat aamma tusialluni anivoq. Tassa eqqartuleruttorlugu. Tassa suu unammisussaat aqagu qanoq ikkumaassanerput imaluunniit sapaatiuppalluunniit. Tassa Nuuk bronzennanniunnissamut anngussinnaarpasilermat. Inuiup Ostermann sapaatiuppat angutit bronzennanniunnissaat pissanganartorujussuuriaannaavoq. Unamminermi siullermi Norsaq HC aamma Nuuk målinik marluinnarnik nikingapput. Unammineq naammassingaalersoq aatsaat Norsaq HC-p ajugaanissani qulakkeerpaa. Norsaq HC Inuiup sukkasuumik. Arsarnertik sukkatsiallappaat. Suu, malunnartumik. Sanimut nikerallaqqikkami ukua Norsaq HC-p arsartui. Taamatut GSS-ip assersuisui unammilleqattaarsinnaagunikkit immaqa minutsini marlunni anisitaanermilluunniit kinguneqartitsinermik pissarsiffigisinnaavaat. Inuiup periarfissarsillualaavissoraluarpoq. Kisianni takuarput Isak Olsen qanoq målimiittuullaqqittigisoq. Taassumalu kusanaqataanik Marius Hansen Larsen malittuinnarmik marlunnik assiilluaqattaarpoq. Suu. Målmandip paarlatsissamaata piareersartikumisaaleraluaramikku Norsaq HC-minngaanneersut. Immaqaana takusimallugu aniumajunnaarluni sukaammisoq. Aappi. Inuiup qeqqani ilani aqunniarsarai. Ilaanni kusukkavallaamik Nammineq aqussinnaanngisaminnik iliortoortaramik. Miki. Qummut pissiallariarluni iserteriaraluakkani iluatsinngitsooraa Norsaq HC maannakkut saassussissaaq. Malittuinnarnik GSS-iminngaanneersut isaatitseqaleraluaramik. Minutsit marlussuit maannakkut suli isertitseqqinngillat. Tassa immaqa taanna malugalugu Norsaq HC aatsaannguaq sukkasuumik periataataleraluarpoq sukkatsikkaluaq aamma ikkussaassussisaarnertik kukkulerpaa. Aamma taamatut iluatsinngitsoortappaat. Miki Heilmann isertitsivoq. Miki Heilmann ippassaq arsarpianngilaq. Kisiannili Lars Ole Lyberth. Nuka Heilmann arsangaatsiarpoq maannakkut paarlaassimapput. Nuka Heilmann arsartinneqarani Miki arsartinneqarpoq. Qanorpiaq pisoqarnerpoq. Dommerit oqaloqatigiilerput qanorpiaq pisoqarsaajunarfigisinnaanani naamik unaana måleriaraluarnerat. Aajuna aamma uani takusinnaassajunnarsuppoq qanorpiaq pisoqarnersoq. Aap, kiinaatigut patikkamiuk minnerpaamik minutsini marlunni anisitaasussaagaluarpoq aatsaaginnaq Lukas Aqqa Lings, Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Norsaq HC maannakkut periarfissarsiussaaq. Arsarnertik sukkatsikkiartorusaassavaat. Lars Møller. Lars Møller takussaavallaanngilaq. Taakani isuani uninngaruusaarami, overganginik taasagaat qeqqata tungaanut arpalluni ingerlaaraangami aamma iluatsitsillattaasaraluarpoq. Suu, pissillaqqikkami assersuisut ilaatigut qulaassinnaasarlugit. Lukas Aqqa Lings. Aqqa Lings. GSS quleraartillugu isertitsivoq. Tassa malunnartumik aamma GSS-imi assersuisui qeqqaniittut sakkortuunik killissartik tikillugu assersuisartut. Inuujuk Ostermann Søholm uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Norsaq HC sisamaraartillugu. Lars Ole Lyberth. Isuaninngaanniit isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. GSS sukkasuumik saassussivoq Lars Ole Lyberth. Taamatut aamma Norsaq HC sukkasuumik saassussinermini iluatsitsivoq. Nummer 2, Brandt. Aqqaluk Brandt. Norsaq HC tassumaraartippaa. Marco Geisler, dommer Geisler-minngaanniit. GSS taamatut aqqaneq-marluk. Qaangeeriartoqartillugu sanileriit suleqatigiilluarnissaat pingaaruteqartarami. Aqqalu Sandgreenip oqilassutsini takuteqqippaagaasiit. Taava qanoq pisoqarnersoq. Takanna ajoraluartumik Inuujuk Ostermann Søholm annertuumik anninnguatsiarpoq. Aana arriusinnera takussavarput. Aap, assersuisut ilaat Aqqalu Sandgreniuna saneqqukkiartortoq piaarinngikkaluarpoq aajuna. Nissuminik eqqoramiuk maasseeqquni ingerlaannaq patippaa. Aajuna. Attorneqanngikkunaraluarpoq uanngaanniit. Imaluunniit attornereersaarnermut. Suu. Uneriasaarnermini. Aappi. Taamatut. Tupakkunarami aamma. Seeqqun aap. Uggornarpoq unamminerup sinnera aajuna. Naa unaana aatsaaginnaq Arendt Olsenip. Aqqalu Sandgreen. Isertitsinera. Una. Takanna unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarpasippoq Inuujuk Ostermann Søholm. Ippassaani unamminermi takuarput Inuujuk animmat saassussinermi qanoq aallartitseriartoqassanersoq kiap aallartitsineq naalakkiutigissaneraa paatsiveerutitsiarneqarpoq. Takussavarput taanna akisussaaffik kiap maannakkut tigummisinnaassaneraa. Plakatingajareerluni immaqa misilissimasinnaagunaraluarpaa David Brandtip. Lars Møller maannakkut qeqqaniippoq. Aalassarippoq immaqalu aamma misilittagaqarnerulaaleriaruni suli iligiinni sunniuteqarnerusutut inississinnaarpasippoq. Joo. David Brandt Norsaq Aarhusiaminngaanniit nummer 4 kiatilik. Takussavarput sumi isigissaneraat. Silaannarmiingaatsiarsinnarluni David Brandt isertitsivoq. Norsaq HC arfinileraarpoq. Minutsit 17 ingerlareerput. GSS arsartuminik allannguivallaarani suli ingerlavoq. Suli takanna Inuujuk passunneqarpoq aammalu passunneqanngikkaluarluni Angutera Grønvold unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarsimarpasippoq. Nalavoq seeqquni nillusaasersimallugu. Lukas Aqqalings isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Norsaq HC saassussivoq, qeqqaniippoq David. Soorunami misileraasariaqarput. Joo. Iluatsittuaannanngikkaluarluni kisianni arlaatigut iluatseriarsinnaasarpoq. Norsaq HC arfinileraaqalluni maannakkut periarfissarsiussaaq. Arat Olsen. Pissanganarpoq. Neriunanngikkaluaqaluni Norsaq HC-p arsartui marluk maanna seeqqumikkut ippigisaqalerlutik. Unamminermi tulliuttuni peqataasinnaajunnaassanersoq. Malik Davidsen isertitseqqippoq. Assut taakanngaanniit isertitseriallaqqippoq. Joo. Talerpiugaluarluni. Suu, tassa saamiunerusut saamittaqaraangamik iligiit taakani talerpiata tungaani iserpiaaniisittaramikkit. Sakkortungaatsiartorsuarmik. Joo. Lukas Aqqalings isertitsivoq. Aamma malunnarpoq timigissartarfimmi nukkassartarneq atugaatsiaraa Lukas Aqqalingsip. Immaqa inuuniutigalugu assammik arsartartut sanilliussagaanni taamaaqatigiippajaarpai nukitungaatigut. Taanna oqilaa. Aqqalu Sandgreen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Tulliani aallarsarpat illuatungaani illuatungaanut qassit sekundertarnerat naatsorsoriaraluartariaqarpoq. Torrallaavik isertigajaappoq sikalaaginnarlugu. Alutornartuliungajalluinnaqqissaarpoq. Saatsanngua marsilaarakku taanna GSS-imi nummer 6 Sandgreen. Aap. Aqqalu. Suli målerialiivissut målip tungaanut nikitsullu aallariartarami. Målmandi parsaqartoraluarpaa kisianni iserpoq Lukas Aqqalings. Ippassaaginnarani aamma ippassaani taamatut Lukas Aqqalings aallartippoq. Ingerlalluarpassaaleramillu sungiusaasuata anisillugu. Norsaq HC-minngaanniit team timeout piumasarineqarsimavoq. Tassa minutsit 22 ingerlareersut team timeout qinnuineqartoq Norsaq HC-minngaanniit. Pissanganassaaq qanoq muminnerup tungaanut sungiusaasuat Tom Ostermann Søholm piumasaqarsimanersoq. Målinik qulingiluanik kinguaqqapput. Arsartut marluk unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarpasimmata akisussaaffiit nutaamik aamma agguataartariaqassagami, taanna immaqa nangillugu muminnermi Norsaq HC-minngaanneersut eqqartorumaarpaat. Inuujuk iligiinni aqutsisutut inissisimangaatsiarami. Taava iligiit allat arlaatigut akisussaaffinnik arlaannik tuniorarneqassanersut isumaqatigiissutigineqartariaqassaaq. Aamma unammineq qanoq, allanngortorujussuussagunarpoq maannakkut taakkua massakkut anisimasut ajoquseqqasut eqqarsaatigalugit immaqa sungiusaasuat imaattarsinnaavoq una unammineq tunniutiinnaraat arsartut eqqarsaatigalugit. Takoqqusaarut natermiittoq. Arlaatigut alissimagami taamaattumik taanna aamma iluarsineqaqqaartariaqassaaq. Immaqa natermi nutaajunermik nippuppiarsinnaasimannginnitsoq. Ipeqannginnermik. Harpikseqannginnermik. Suu. Norsaq HC arsarneq aallarteqqippaat. Norsaq HC maannakkut isersimatinneqarpoq. Aamma atortaavoq. Nummer 10 kiatilik Arent Olsen. Ukkaak aallarsarpoq aasiit. Nuannerpoq isigalugu Aqqalu Sandgreen. GSS nummer 6. Soorlu una aamma Norsaq HC-mi nummer 4 inuusussasoq. Suu, David Brandt. Tassa Arent Olsen nummer 10 kiatilik siornatigut Sisimiormiut sinnerlugit inuusuttuaqqani S-68-imiilluni saqqummerluaqqaarpoq. Tamatuma kingorna aamma SAK-mut peqataatsiartarnikuuvoq. Marco Geisler. Sakkortuumik iserteriartuusaaleriarlugu målmandi arriitsuarannguamik qulaappaa. GSS 18-eraarpoq. Muminnissamut minutsit arfineq sinnilaarlugit amigaataapput. Maannakkut aamma takusinnaavarput Norsaq HC paarlaat bænkiat eqqissisimasorujussuuvoq annerusumik eqqasuuteqarunanngillat. Suu, taanna Norsaq HC-mut immaqa neriutaaginnalersimassaaq. Arsartut uku maanna aningallartut immaqa bronzenanniunnermulluunniit piareersinnaassasut. Suu. Bronzenanniunnissartik taanna qulakkeereernikuugamikku aqagu qasuersaartilluaannarlugit. Suu. Pisinnaagunikku takussavarput neriunniarta sivisuumik uninngasariaqarnermik kinguneqartussaanngitsumik seeqqumikku maannakkut pigisaqarallartut. Ilumut. Nuka Heilmann isertinneqarpoq. Taamaalilluni aamma isertitsinni. GSS 19-eraarpoq. Minutsit tallimaannanngulerput unamminermi muminnissamut, qasuersaarnissamut. David Brandt qeqqani aqutserujoorpoq. Avataanut inissinneqalersimavoq aamma Lars Møller. Uani unamminermi Lars Møller annerusumik malunniuteqanngilaq. Suu. Pikkoritsigaluni takutitsilluarsinnaanini tamakkiisoq. Minutsit 26-ngajaat ingerlareernerani suli takutinngilaa. Johannes Groth. Suu, atugarpiaaninngaanniit Kuluk Lyberth. Kuluk Rasmussen Lyberth isertitsivoq. GSS-ip syvoghalvfjerdsillugu. Minutsit sisamaannanngorput muminnissamut. Tassa assut uggornarpoq Norsaq HC-mut. Maannamut pingasut ajutoortut uani unamminermi. Norsaq HC. Simon Thorleifsen. Isertitsisoralugu qanoq pingasoraarput. Norsaq HC iluatsingajavippaa, arsaq aningajappoq. Avammulli anigami GSS saassussivoq. Johannes Groth tarniat pissinganut Iqalunnguaq Christiansenimut. Tunniukkani iluatsikkaluarlugu Iqalunnguulli iluatsinngitsooraa, sukkasuumik Norsaq HC illuatungaanut saassussisoq aamma iluatsinngitsooramikku sukkasuumik. Taamatut aamma Aqqalu Sandgreen aportaavoq. Tom Ostermann Søholm dommeri oqaluukkaluarpaa Iqalunnguaq Christiansen anisitaasariaqarpoq, frikastertitsilluni siggartoqareersoq isertitseriarmat. Minutsit marluk inulaarlugit muminnissamut amigaataapput. Timi atungaatsiarlugu kingullertigut imminnut unitsinniaqattaatilerput. Suu. Taamaammat isiginnaartut nippakkaluarput. Lars Møller periarfissarsiortoq asserneqarami. GSS arsaq tigoriarlugu maannakkut saassussipput. Aqqalu Sandgreen, Nuka Heilmann, qummut pissariarluni titarnerup tallinganut. Iqalunnguaq Christiansen. Matumani isertitsivoq. GSS 21-raarpoq, minutsi ataasiinnanngulerpoq, unamminerup immikkoortup siulliup naammassinissaanut. Qanoq tunioraateriaatsimik uani Norsaq HC-minngaanneersut aallartitsiniarnerput. Isuanut illuatungaanut tunniukkaluarpaa iluatsinngitsoorlugulu. GSS minutsi affaa kingulleq. Qanormita missilissappat. Nuka qeqqaniittaraluartoq saamiata tungaanut inissinneqarsimavoq Johannes Groth. Periarfissarsiortoq sakanneqarami. Toqqaannartumik iserteriassavaat. Assersuisut eqquinnarlugu. Eqquinnarlugu. Tassa minutsit 30 siulliit naammassipput. GSS 21-arpoq, Norsaq HC arfineq-pingasoraartoq. Minutsit qulit missiliorlugit oqaluutereerpata malinnaanerput nangissavarput. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.